Mande hamajok, gota arla de·jok, namjajok. Manikde sijok. Mahi chika, achak chika. Adal de·aba, goitrakoba amja, padakoba amja, mandeko manaria. Riha sijok bangi paba, renjuesa. Ojiwa gangni uttocho prapang donggipa? Da·o prapangde dongkonga. Ia dalam gangni boparo. Ha·tiba jomiangono prapang dal·alo. Oh, acha, acha. Ba udo uguda iba rama iba je. Nage nokseke tujok, jumang sijok arki. Mimang amoba namjajok? Namjajok. Namni panti somoio moko cha·a? Ha? Dim, dud dakaniko cha·a bang·e? Oh? Ageto gimikan nok raka dang·a. Dim cha·a. Dud. Adaba dud cha·a. Na·tokba cha·a. Ben biting na·song donak cha·a. Naki bol okol kal·amo? Habar mi bang nonga sona. Bisi? Naki haba dangamo? Bolba kal·a. Oh. Bolba kal·a. Haba donga bini, haba bria, habako kintu bia kaola dakjat. Oi, bini bol bolba kal·a. Ar bide dongoba bol kal·a chang. Gan okol rere okol ring·amo, rere ajia dakaniko dakamo? Ha? Rere ajia dakaniko ring·amo, serenjing dakaniko ring·amo na? Oh, rere kal·a agede sangsrek nje. Oe, oe, oe. Phalgun jasa mimang gamu atamung. Acha, acha. Chalio rumal tangkaino, chen mala tangkaino. Ia me·chik ralta rere kal·a. Oe, oe. Agede. Wangala okol daka na·song? Oe. Wangala, den·balchia. Ya. Agalmaka dakaniko dakana? Ageni mandede na. Dikkao chu sokna. Raino. Ar daba janti sike. Ar daba churungna balkao. Kaksio. Angari grak grak ringna man·a isongde ageni mandede. Kaksi gandamo? Kaksi ua nang·e ua botni gita daka. Oh, rao, rao. Tong. Tong rao ongorang. Oh. Agede pongcha chu suma. Pongcha suma, bai. Tade pong dongjajok. Bang·amo ching ka bilkuna dongode. Bilkuna mane Dumnikora bilkuna? Oe, unoba dongba chingade. Oh, acha, acha. Te gure gure dongora. Ageto simna dongjamo bisingni somoirangde. Nani ia 47-ni pore hato Pakistan. Kekre kekre dama segaode makbol bang·a, hatti bang·a, ia matcha bang·a. British. Matcha dongamo? De, de. Soi jon, 10 jon dake ring·a. Ring·oba ki kukri ra·noa, kathi ra·noa, indegesa. Mande atti, milam. Makbol bang·a, matcha bang·a. Acha. Bilsia ge·rengo saksa mandeko mane rose. Mukringda hok jok, jaksikilda hok jok, sijok. Makbol. Ia ruramrangde na·song Surjopuroba dongamo kondi. Dabogrio, Dabogrioba ruramrang donga kondi. Makoda? Dabogrini ruramrang, Dabogri. Oh, ha·iamungba angisi ajongong dogote. Oh. Sunamani ma·song. Acha, acha. Sijokon. Oyo. Oh, bohot din ongjok re·ing jangjok. Dabogrio che ruram bang·an ba. Oh, ruram dongan no. Sinajok ode ajong. Abiba sinajok. Nani somoi jerang panti dongamo. Nani somoi jerang panti dongamo nang·mo atchi, atchiramrang. Uarangkio tange dongama? Nawa dongamo, unode. Ehe, da·oha, nang·mo loge jerang atchia. Nang·mo jerang panti. Panti somoi jerang nang·mo kal·a. Panti nang·ni chona somoio, uarangkio dongama? Oo. Sa donga da·o? Ode, sijoksa hon. Da·ode. Sijoksa hon. Dongani kotong jabe. Kichuni ong·angarenga bede da·ode. Oh. Bede ia da·o nang·mung gopojok. Bia da·o ben salkrotakoba bede bini siakoba bede aijano. Mo ong·ani sinoba angade mamo ong·jani. Oh. Emni gilja dijade ingana be da·oba. Gilja dikode daganabo. Badi re·angna be iko? Ramari tingtingari re·angna. Gari gura wajitoba gario re·angna amjano bede. Agede gari hian nung sisa dangamba. Ya purbo paksa isa atkat. Mo karen donga. Harongani ta·marang ta·basolta hongkatamung. Rama wata badi ibana manjano. Ba uda gida kisinggona. Sneng·a nang·ni nokko gita dakode. Mani bacho. Pore wachiarang rama re·na nang·ni da·oba somossa ong·janga? Wachiarang je rama re·engana, mission cheng·a, girjana prarthana re·enga, nang·ni mamung somossa ong·janga? Ong·ja. Cha·bote cha·na mode. Nachila noksa somossa. Nachila. Nang·ni warang thik dongama, warang da·oba? Wa bi·jok. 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 Wagam da. Imen dongmaring de bang. Mukrong rikama, mukrong? Mukrong alamala. Nachila. Nachil bisi kena ma·da. Mukrongba bang·en. Acha, acha.